Mae'r gweithgareddau wedi eu lleoli ar y hafan neu'r tudalen gweithgareddau. Gallwch weld gweithgareddau drwy sgrolio ar gymhellion, lleoliadau, math neu drwy ddefnyddio bar chwilio. Tapiwch ar y weithgaredd i agor y manylion. I archebu gweithgaredd, dewiswch y botwm gwyrdd archebu sydd o dan fanylion y gweithgaredd neu yn y gornel dde uchaf eich dyfais. Dewiswch talu a gadael neu allwch parhau i edrych. Fydd eich rhiant neu gwarcheidwad angen rhoi caniatâd trwy eu cyfrif. Bydd eich gweithgareddau a archebwyd yn ymddangos yn eich calendr. I weld y gweithgareddau neu atgof yn y calendr, fydd rhaid i chi ffeindio y dyddiad cywir. Fe fydd gweithgareddau sydd heb caniatâd yn dangos yn oren. Pan fydd y ffurflen caniatâd wedi dderbyn, fydd y gweithgaredd yn dangos yn gwyrdd. Bydd gweithgareddau neu nodiadau atgoffa adolygu a ychwanegwyd gennych yn binc. Pan fyddwch yn mynychu gweithgaredd wyneb yn wyneb, bydd angen eich gweithiwr ieuenctid sganio eich cod QR i gofnodi eich presenoldeb. Dewiswch dewislen. Dewiswch fy nghod QR a gadewch iddynt ei sganio.